Hello everyone. So welcome back to my lesson. Now we are going to move to Unit 2. So let's see what we have to study in Unit 2. Unit 2 မှာဘာတွေလေ့လာရမှာလဲ။ကြည့်လိုက်ရအောင်။တို့မဟုတ်teacher တင်တာနောက်ကျလို့ဆရာမတင်တာနောက်ကျလို့ဒီလိုတင်တာနောက်ကျလို့ဆိုပြီးတော့သင်လေ့လာထားတဲ့လူတွေရှိမယ်လို့ပြောလို့ပါတယ်။ So let's see the Unit 2, right? So Unit 2မှာဘာတွေသင်ရမှာလဲတစ်ချက်ကြည့်ကြည့်ရအောင်။ Habit of reading. So habit ဆိုတာဘာလဲ So habit ဆိုတာကအလေးအထားအလေးအကျင့်ပေါ့နော် that you usually do လုပ်လေ့လုပ်ထိုက်ရှိတဲ့အရာလေးပေါ့ of reading, the habit of reading. So စာဖတ်ခြင်းအလေးအထားကိုလေ့လာရမယ်ဖြစ်ပါမယ် Okay, so let's see. As usual, there's a like pre-reading မှာလာပါတယ် It is very easy, I think. No, so the first one is regularly, practice, gain, reduced, transport, amazing, and valuable. So regularly, regularly is a bowman, right? Practice, gain, G-A-I-N, gain, and reduce, short, transport. Hello, bidale. And amazing. Oh, amazing ပြလိုက်တာအဟောစရာကောင်းလိုက်တာ transport က transportation ကနေလာတာเนาะအဲ့တော့ဒီမဲ့ထင်ပါတယ်ကုန်သွယ်ဆက်တွေချက်ပေါ့เนาะကုန်သွယ်ကူးတန်းပြောင်းရေးလို့ပြောလို့ရတယ်သွားလာရေးလို့လည်းပြောလို့ရခီးပေါ့เนาะ and valuable တန်ဖိုးရှိတာ valuable. So let's go to the reading passage. So put one reading. What is a habit? A habit is something that you regularly practice. Everyone has their different habits. For example, doing exercise, getting up early in the morning, like you. So, getting up early in the morning, right? And drinking coffee and so on. Reading is known as one of the best habits to practice. စာဖတ်တဲ့အလေးချင်းကစာဖတ်ခြင်းကကောင်းတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်စာဖတ်တာကို habit အနေနဲ့ရှိသင့်တယ်တဲ့ It is important because we can usually find out many things we want to know about the world by reading. Reading makes you smarter as you gain lots of knowledge, learn new words, and concentrate better. In addition, it is such a good way to relax and reduce our stress too. If we take time to read a book daily, it is possible to be transported to many different places. So, it is an amazing habit for us to have. Just a few minutes reading every day can produce the habit of a lifetime, which will be more valuable to you than gold or silver. ရွှေတွေငွေတွေထက်ကိုတန်မိုးကြီးတယ်နော်ဘဝကြီးကိုပိုင်ဆိုင်တာလေတဲ့နေ့တိုင်း every day မှာ just a few minutes of reading ဒီနေ့ကို9မိနစ်ပဲဖတ်10မိနစ်ပဲဖတ်တစ်မျက်နှာဖတ်2မျက်နှာပဲဖတ်ဆိုမဖတ်တာတဲ့ဆိုင်ရင်မလုပ်တာတဲ့ဆိုင်ရင်စာဖတ်လိုက်ခြင်းကကိုယ့်ရဲ့အသိပညာ knowledge တွေကိုပို့ပြီးရစေတယ်ရွှေတွေငွေတွေထက်ကိုပဲပိုပြီးတန်ဖိုးရှိပါတယ်တဲ့ So this is all about the reading. So Buddha Marara Savaka share, right? But here habit ma to ne shin la together. So I want you to practice reading this 2 or 3 times a day. So after that we will do the exercise. So that's all for this video. So thank you so much and